Gouzout a reoc'h perak ez eus peulvanioù mein-hir er vro. Sañset an dra-se n'eus un dra bennak da welet gant ar c'horriganed. C'hwi 'oar petra eo an dra-se ar c'horriganed? Tud bihan aze, pennoù gavriket, un tammig tud iskis gant kerniel hag penaos blev leun war o c'hroc'hen. Ma, ar re-mañ ne vezont ket gwelet e-kreiz an deiz. Hein. Ne vezont gwelet nemet 'pad an noz. Ma'z eor da bourmen e-kreiz ar c'hoajoù, c'hoajoù bras, c'hoajoù doun aze kwa. Pezh n'en gav ket alies gant tout an dud. Hag ar re-se, penaos ne blij ket dezho an heol tamm ebet. Met ma n'en gav an douristed pe beajourien evel c'hwi ha me da vezañ paket ganto e-kreiz an noz, diwall deomp. Abalamour ma tardomp da zañsal, ar re-se ne ran ket met dañsal gant ar fleüt hag ar violoñ, ma tardomp da zañsal e vezomp treuzfeurmet diouzhtu e mein, mein-hir. Setu perak ez eus mein-hir mod-se er vro. Met un doare zo memestra da enebiñ eus seurt planedenn. Ret eo ober divinadennoù outo. Ar re a blij dezho klask respont d'an divinadennoù. Hag e mod-se, eh ben ez eus amzer da ziskuizhañ, an amzer dezho da furchal da glask petra zo nevez gant hemañ. Va zad-kozh mod-se en deus bet kontet din, p'edo bihan gwechall, o tont deus ar, deus ar friko bennak gant he zad-kozh, e karr bihan tonton Jakez, hep gouloù nag alumetez, eo en em gavet gant sell 'ta 'mezañ, amañ 'z eus gouel ivez, hennezh 'no graet er gouel penaos er friko pandeiz deja kwa, hag e oa un eur pe ziv d'ar mintin, hag bon, skuizh e oa tad-kozh, Ma, chachet oa gant ar c'horriganed hag a yoa o c'hoari fleüt hag o tañsal e-kreiz ar c'hoajoù, e-kreiz ar c'hoajoù don. Ha ma va zad-kozh eo komañset da skuizhañ. Hag eo da soñjal, E, korriganed! Divinit din an divinadenn-mañ. Er santout a reer, er gwelout avat ne reer ket. Petra eo? Piv out? Hag ar c'horriganed un tammig tud iskis, tud gouez a-walc'h, petra eo, petra eo, petra eo. Benn ar fin, unan a yoa fin a-walc'h da lavaret An avel! Ah ya, a lavaras penaos tad-kozh. Ya, ya, an avel, oh, aes oa. Ha kroget en-dro en dañs, ha birvilh ha startijenn en-dro. Ebean, ebean. Oh, tad-kozh oa skuizhoc'h-skuizhañ. Hag e... Ah, e, korriganed! Divinit din un divinadenn all. Gouest on da zougen tonennoù, ya, dek, 20, 40 tonenn. Met n'on ket gouest da zougen an disterañ loa vihan. Piv on? Petra on? Hag ar c'horriganed nec'het arre. Oh, mm, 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 petra on? Petra? Unan fin a-walc'h da lavaret C'hwi 'peus lavaret? An dour. An dour, an dour. An dour a zo gouest da zougen ul lestr, bagoù bras spontus bominapl, hag n'eo ket gouest da zougen an disterañ tamm houarn bihan el loa. Ma, kroget en-dro an dañs evit an trede tro, ha neuze 'vat va zad a yoa prest, va zad-kozh a yoa prest da semplañ. Oh, ya meur a vanne yoa bet pad an deiz, hein, an apero ha kement zo, banneoù, banneoù gwenn, gwenn, gwin gwenn ha gwin ruz, setu. Fall a jeu gantañ. Prest da semplañ, kaout a reas memes tra an nerzh da lavarout He, korriganed, truez, truez, mar plij, e divinit din an divinadenn all. Petra a sav atav ha ne ziskenn ket james? Ha, ar c'horriganed a oa nec'het-marv, ne gavent ket. Ar c'horriganed a oa bout. Ha, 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 ha. Ha va zad-kozh laouen ha lorc'h ennañ, He, korriganed, setu an heol o sevel, c'hwi renk mont da guzhat buan. Ha setu saveteet va zad-kozh. Ah, me abaoe an dervezh-se, va zad-kozh a yoa bet dizounet mat, hein. Ne 'z ea ket ken da bourmen e-kreiz ar c'hoajoù, e-mod-se. Ha divinet ho peus, c'hwi, an divinadenn-se, petra a sav a bign atav ha ne ziskenn ket james? Ar moged Ah, ar moged Ah, 'mañ ket choujet, sell 'ta. Se zo gwir ivez. Ma respont evit nompas abuziñ d'hoc'h amzer an oad. An oad. Allez, kenavo!